Malawi Brief. Zotsatirazi ndi nkhani madzulo kuchokera ku MBC lero pa 23 July 2026. Yana achitukuko kuphatikizapo kuthandiza gulu la asilikali ankhondo mdziko muno kuti akhale ndi ukadaulo wa makono pa ntchito yawo. Nduna yoona zachitetezo a Feston Kaupa ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okondwerera kuti gulu la nkhondo la mdziko la China lakwanitsa zaka 99 chilikhazikitsireni. Austin Fukula ali ndi zambiri. Akaupa anati dziko la China likupitirira kuthandiza mbali za umoyo, za maphunziro, za ulimi, luso la makono, kuphunzitsa asilikali mdziko muno komanso kupereka zida za nkhondo za makono mwazina. Ndunayi yati izi ndi zotamandika. Ubale umene onso kutipindulira ife ku Malawi Defense Force ku nkhani ya chitetezo cha asilikali ankhondo. Asilikali athu ankhondo akhala kumapita ku dziko la China kukaphunzira kuchita maphunziro osiyana-siyana okhuzana ndi mmene angatetezere dziko lino la Malawi. Chifukwa gulu la nkhondo People's Liberation Army la ku China ndi limodzi mwa gulu la nkhondo limene lilodalirika kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ifenso ngati bungwe Malawi Defense Force tingakonde titakhalanso kuti tikupita chisogolo poona mmene anzathu dziko la China gulu lawo la asilikali lapitira pasogolo. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Achulu anati mwambowu ndi ofunika poti amakumbukira ntchito yabwino yomwe asilikali akwawo anagwira poteteza dziko lawo kuti likhale loyima palokha. Aju atinso ubale wa asilikali a dziko lino ndi a China uli bwino kamba kuti akumayenderana kuphunzitsana zina ndi zina kuti adzigwira ntchito mwaukadaulo wa luso la makono a kompyuta ndi ena. Pamwambowu panali akuluakulu a boma monga nduna zosiyanasiyana, atsogoleri a zipani za ndale komanso akazembe a maiko ena. Ubale wa Malawi ndi China unayamba mchaka cha 2007. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Bungwe loona zakalembera la National Registration Bureau NRB lati likufuna kufikira ana opitirira 1.2 million omwe ndi osachepera zaka 16 mugawo lachinayi la kalembera yemwe akuyembekezeka kuyamba lachiwiri sabata yamawa pa 28 July 2026. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu akumbungweri a Norman Flatira ati zokonzekera zonse zili mkati. Zambiri mlipotili la Chifundo Mota. Afratira ati cholinga cha kalemberayu yemwe achitike kwa masiku 10 m'maboma a Mulanje, Tcholo, Chikwawa komanso Nsanje ndikuonetsetsa kuti mwana aliyense yemwe ni nzike ya dziko lino walembetsa ndipo ali ndi chiphaso chobadwira. Iwo apemphanso makolo kukhala ndi udindo olembetsa ana awo ati popeza kulembetsa anawa kumathandiza kuwateteza ku nkhanza zosiyanasiyana monga zozembetsedwa mwa zina. Ngati talembana tonse akuluakulu ndi ana omwe ndiye kuti tikhala kuti tili ndi chiwerengero chodziwika bwino cha anthu kuno ku Malawi. Izi zichititsa kuti ena obwera asamapeze mwayi opeza ziphaso za kuno ku Malawi. Chifukwa kutsogolo kuno aliyense ofuna chiphaso cha unzika tidzipempha kuti abwere ndi chiphaso cha kubadwa kapena kuti aonetse kaye birth certificate kuti limpatse chiphaso cha unzika. Lekuti tikatero anthu ena sazitilowerera mdziko. Komanso kuonjezerapo zimachititsa kuti ana aja tiyambe kuwateteza ku nkhanza zosiyanasiyana zimene amakumana nazo monga kuwakwatiwitsa adakali ang'ono, kuwagwiritsa ntchito zoposa msinkhu kapena kuwazembetsa kumene. Izizi zimachepa kapena kutheratu. Pakadali pano ana opitirira 3 million anawalembetsa m'magawo atatu akalemberayi pomwe bungweli likufuna lifikira ana okwana 8 million pofika mu gawo lachisanu ndi chiwiri. Gawo lachinayi la kalembera wa anayu liyamba pa 28 July mpaka pa 6 August chaka chino. Chifundo Mota, MBC, Blantyre. Muzaka zochepa zapitazi mdziko muno mwachuluka mankhwala azitsamba amene akugulitsidwa m'malo osiyanasiyana. Anthu ochemerera mankhwalawa amanena kuti mankhwalawa amachiza matenda monga kuthamanga kwa magazi, shuga, kusabereka, matenda a impsyo ndi matenda enanso ambiri. Koma akatswiri azachipatala akunena kuti kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba kuli ndi chiopsezo chachikulu pa moyo wa munthu. Patrick Dambula ali ndi nkhani yonse.
Kafukufuku amene anachita katswiri wina odziwa za impsyo Dr. Kama Kirani wa ku India anapeza kuti kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba kumabweretsa mavuto pa impsyo za munthu motengera ndi mmene mankhwalawo alili komanso mavuto a nkhani za umoyo amene munthuyo ali nawo. Katswiriyo akuti kugwiritsa ntchito zitsamba nthawi zambiri kumaononga impsyo za munthu kusiyana ndi kuchiza. Pa nthawi ya matenda a COVID-19 mwachitsanzo anthu ambiri adayamba kugwiritsa ntchito zitsamba monga jinja ngakhalenso masamba a mitengo ya blue gama mwazina chabe. Kafukufuku amene anachita a unduna wa zaumoyo mzipatala za Kamuzu, Mzuzu, Zomba ngakhalenso Queen Elizabeth komanso zipatala zina zisanu ndi zinayi 9 za mdziko muno anapeza kuti chiwerengero cha anthu amene akudwala matenda a impsyo chikunka chikwerera mzaka zimenezi. Mwachitsanzo mu chaka cha 2021 anthu amene anali ndi matenda a impsyo mdziko muno analipo 411 koma pomafika mu chaka cha 2025 chiwerengerochi chafika pa 1976. Malingana ndi Dr. Peter Jere amene ali ku nthambi yoona za matenda a impsyo ku Kamuzu Central ku Lilongwe akuti kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba ndi chifukwa chimodzi chachikulu chimene chikuchititsa kuti chiwerengero cha anthu odwala matenda a impsyo chidzinka chikwererabe. Iwo akuti anthu ambiri amagwiritsa ntchito mankhwala azitsamba mosadziwa zimene zili m'mankhwalawo komanso samamwa mankhwala mu ndondomeko yoyenerera. Zungova kuti zitsamba zimachirisa komano sakudziwa zonena kuti akuyenera kutenga mulingo otani kunena kuti thupi lawo lipezeke zoti latani la chila kuchitsamba limeneli komanso mtundu wake wa zitsamba onena kuti sukuza makidini zoti zimezo sitikutani sitikuziwa ndipo uthenga umenewu sumaperekedwa kwambiri kwa anthu timangodzava zotaita kunena kuti amakidini a munthu adani aonongeka komano kwambiri makhala ndi zitsamba zimene zamuyika munthu pachani pachiopsezo. Taonapo mapeshenti angapo ndithu onena kuti anagwiritsa ntchito zitsamba andi zinapeza zoti zadani zaononga makidini awo. Namwino amene amagwiranso ntchito ku nthambi yoona za anthu odwala matenda a impsyo pa chipatala chomwechi a Victoria Nandolo akulangiza anthu kuti asiye kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba kamba kakuti nthawi zambiri amakhala kuti sanaunikidwe ndi anthu odziwa za mankhwala ndipo poganiziranso kuti zipangizo nzoperewera mzipatala zambiri kwa anthu odwala matenda a impsyo kuli bwino anthu atapewa kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba. Titasiya kuyuza zitsamba zimenezi pamene kugwiritsa ntchito zitsamba zimenezi ndikumabwera ku chipatala pamene tadwala chifukwa pamene tili busy kusakasaka zitsamba kapena kusakasaka thandizo lina la zitsamba timakhaza kuti mwina ngati ndi vuto la impsyo yathu likupitirira pamene ubwera ku chipatala amapezeka kuti vuto lija lakula kwambiri pamene ukabwera ku chipatala nthawi yabwino amatha kuona vuto ndikuthandiza zimene zimatha kuthandiza kuti kukula kwa matenda amene wawa kuchepe chifukwa chokuti chithandizo chathu pakali pano chothandiza anthu amavuto a impsyo ndi chochepa chifukwa zipangizo zomwe tili nazo ndi zochepa zomwe sizingathandize kufikira gulu la anthu amene ali ndi mavuto amenewa a impsyo. Wapa mpando wa komiti yoona za umoyo ku nyumba ya malamulo a Anthony Masamba akuti komiti yawo idapempha kuti pakhazikitsidwe lamulo lokambapo zakugulitsa kulengezera komanso kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba pofuna kupewa imfa zosiyanasiyana zimene zikudza kamba kugwiritsa ntchito mankhwala azitsamba amene nthawi zambiri amakhala kuti sanapimidwe. Ndife okondwa kuti a Minister of Health amvetsera pempho lathu ndipo tikunena pano a Minister of Health kudutsira ku Pharmacy Medicines Regulatory Authority PMRA alikalikiriki kuunikanso malamulo amenewa ndipo tamva kuti mwina 2 weeks from now malamulo amenewa ma regulations akhala kuti amaliza kupanga ndipo tikukhulupirira kuti tikamakumananso no September during media budget review malamulo amenewa azavomerezedwa ndi nyumba ya malamulo. Tikatero tikukhulupirira kuti imfa za zibambo chifukwa akumwelera kwambiri ndi azibambo amene akumamwa mankhwala oti mwina atha kuwathandiza kuchipinda imfa za zibambo ngati amenewa tikukhulupirira kuti sichepa. Ngati patapanda kukhala ndondomeko zoyenerera za mmene anthu angagwiritsire ntchito mankhwala azitsamba ndi zodziwikiratu kuti miyoyo ya anthu ambiri ipitiriza kukhala pa chiopsezo. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Nyumba ya malamulo yakana pempho lomwe analipereka kuti lamulo loyendetsa zipani za ndale liunikidwenso. Pempholi analipereka ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Lilongwe Chiwamba Winston Kaima Panjira yemwe anati mulamuloli muli zinthu zina zomwe zikufunika kuzikozanso. Mekrina Chirwa walemba ripoti ili. Panali kutsutsana pang'ono nyumbayi ngati kuli koyenera kuti lamuloli likonzedwenso kapena ayi.
pothirirapo ndemanga phungu wa dera la Lilongwe phiri la Njuzi Peter Dimba anati mulamuloli muli mfundo zina zomwe sizimveka bwino choncho pakufunika kukonza. Lamulo likuletsa kuti pa nsonkhano sungasupe gule, sungasupe nyau, sungasupe malipenga, sungasupe achopa nyamato oti mwina kupanga decide poem pa nsonkhano sungampasa ndalama sizomveka iyayi. Nkhani ya even kusapereka ku church akuti sifeyo ngati ma members of parliament ma candidates sitingathopereka ku church koma izi ndizotsutsana kwambiri ndi malamulo akulu a dziko lino. Section 73 imampasa munthu mwayi onena kuti atha kupanga express faith yake chikhulupiriro chake mwa Ambuye mmene angathere, kutanthauza kuti lamulo limene likutsutsana ndi malamulo akulu a dziko lino. So ife tingaona ngati kuti malamulo ang'ono timati ma regulations akabwera amenewa athandiza kuthana ndi mavuto amene ali m'malamulo, komano zikuoneka kuti sanathandizenso anabweretsanso controversy, anabweretsa ma issues ambirimbiri. So ndi chifukwa chake even pamene malamulo amene ang'ono amabweresedwa sanabwera nawo ku parliament kuno amadziwa kunena kuti parliament kuno akabwera ma members of parliament sitizalola chifukwa ndi malamulo osakhala bwino. Mkulu osukitsa mwambo kumbali ya boma apatirisha Whiskers ati pakufunika kungokonza fundo zofunikirazo kusiyana ndi kukonza lamulo lonse. Ngati boma chomwe sitikuvomerezana nacho ndichonena kuti tithamangire ndi kukalisintha lamulo lija. Nkhani yayikulu ndionena kuti ma regulations amene amapereka ma final details amene lamulo ligwirire ntchito sanabwere muno parliament lamulo lichikhazikitsidwireni. Ndiye ife ngati boma kumbali ya boma tikuona kuti ndizotheka kuti tisanafike ponena kuti tikalisinthe lamuloli tikhonza kuyang'ana kaye kuti kodi ma regulations aja kuti chani pamene pakufunika kuti tisinthe ndi pati zomwe aphungu ndi anthu kunjako akudandaula ndi ziti. Zimenezi madandaulo onse aja ndi mmene tamverera ndi otheka kuti tikapereke ma provisions ake bwinobwino kudzera ma regulation aja amene pakadali pano ku parliament kuno sadabwere. Ndiye ngati boma tikuganiza kuti njira yabwino tisadasinthe lamuloli ndiyonena kuti ma regulations aja abwere nyumba ya malamulo muno ndipo aphungu awakambirane tikachoka pamenepo tione kupita kutsogolo kuti tikabwereranso pa ground zinthu zikhale zikuyenda motani. Ngakhale pempholi lakanidwa sipikala wa ku nyumba ya malamulo Asamiye Sulemani ati komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za malamulo ikuyenera kuwunikanso nkhani pasanadutse masiku 14. Meglina Chirwa, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamalo a Chimwemwe Chipungu ati unduna wawo uthandiza anthu aku Kasasire ku Nkhatabe omwe amafuna kukachita mbindikiro ku likulu la boma sabatayi isanathe. Ndunayi yanena izi ku nyumba ya malamulo pofotokoza zomwe undunawo ukuchita pofuna kuthana ndi vutoli. Achipungu achenjeza anthu omwe akukhala malo osavomerezeka kuti lamulo lidzagwira ntchito pa iwo ndipo ati adzidzera ku unduna wawo wa zamalo akafuna chithandizo chokhudza malo. Anthuwa omwe ndi oposa 200 anachotsedwa pa malo omwe analowerera mbali yomwe asilikali amagwirira ntchito zawo mu nkhalango ya Vipya. Ndizongodandaulisa ndi kukhumudwitsa kunena kuti azibale athu anaganiza kuti ayende kuchokera ku Kasasire kubwera kuno ku Lilongwe. Ife ngati kunduna tatengapo mbali tinakumana ndi Ministry of Defense, Ministry of Justice komanso ma MP ambiri aku Northern Region kuti khale ndi a solution ku vuto limeneli. Ndiyeno solution yake anthu osakubwera kuno ku Lilongwe tapezera pokhala ku Livwiri Primary School fupi ndi kuchisemphere ku Kasunguko kuti lero ndi mawa mwina unkucha akhale pamenepo. Komanso akakhala pamenepo ndiye kuti afunika madzi ndi chakudya. Tapempha anzathu aku Dodima kuti atithandize kuti pasira zakudya komanso mwina ma tents kuti anthu amene wakhalepo. Tikatero ife kunduna tipeze malo m'madera amene ali oyandikana nawo kuti anthu amene apite kukakhala mwina mpaka nakalikali. Ife kunduna kwathu tazipasa 1 week kuti pofika next week tikhale ndi chiganizo kapena ndondomeko yomaliza. Tisakhalenso ndi meeting ina kuti tikumane tizikambirana nkhani imeneyi. Ikamatha 1 week tione kuti abale athu ndi alongo akukhala pati ngati last solution. Tinene kuti anthu amalawi tikupempheni ngati kunduna tisamakhale malo amene asali athu opanda ndondomeko. Anthu akafuna malo tenti pange ndondomeko zofunika kupanga apply malo. Ngati tili nawo malo aja tikupasani, ngati tilibe si warrant yokuti tikakhale malo aini aja. Ndi imene likhale chenjezo kwa Malawi komanso mwina kudandaulira kwa Malawi tonse kuti tisamakhale malo amene asali athu.
boma alengeza kuti likufuna kulemba ntchito aphunzitsi 1000 a msukulu za sekondari mchaka cha boma cha 2026 mpaka 2027. Nduna yoona za maphunziro, sayansi ndi luso a Bright Msaka ndomwe anena izi pomwe amayankha mafunso kuchokera kwa aphungu aku nyumba ya malamulo. Malinga ndi Ansanga, cholinga cha ndondomekoyi ndikufuna kuchepetsa vuto la kuchepa kwa aphunzitsi mdziko muno. Amsaka afotokoza anatsindika ponena kuti boma lilembanso aphunzitsi a msukulu za primary mchaka cha boma chomwe chikubwerachi. Iwo akufotokoza. Mudati muchite scrutinize budget ya 2026-2027 mupeza kuti muli ndalama zokwana 70 billion kwacha zimene zili ku nduna wathu kuti tilembe aphunzitsi aku secondary, and titachita calculate tikuona kuti tilemba aphunzitsi 1100 secondary school teachers. Advert yatuluka kale kuti tikufuna aphunzitsi oti ali ndi ma degree, so that particularly a degree in education. Cholinga chakuti ma secondary school ambiri akhale ndi aphunzitsi okwanira. Komanso mukuziwa chifukwa chakuti secondary school panopo ndi yaulere, ana ambiri akumafuna kuti akaphunzire, ndiye tifuna kuti masukulu amenewa akhale ndi aphunzitsi okwanira, so that secondary ikhale yoti ana akuphunzira bwino. Ndonjezerenso chakuti masukulu ambiri ana amakhonza mayeso koma sasankhidwa chifukwa chakuti masukulu ndi ochepa kapena aphunzitsi ndi ochepa, so intervention ikhala kuonjezera aphunzitsi imene tapangira muja. Komanso tizikhala ndi ma double streams ma secondary school, ina ya masana ina masulo, ina ya masana ina mazulo, kupangira kuti mwina tili onesese kuti anaja akuchuluka okhonza osankhidwa kupita ku secondary. So kuonjezera aphunzitsi ndi njira imodzi yoonesa kuti ana athu ambiri azichoka primary kupanga transition kupita ku secondary by creating more spaces and more teachers ku secondary. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS lati zomwe lapeza pakafukufuku wake zithandiza kupeza njira yolankhulirana ndi anthu pa nkhani yolimbikitsa kugula katundu wapamwamba pomwe kafukufuku uyu wasonyeza kuti anthu ambiri amafunitsitsa kugula zinthu zapamwamba koma kusakhulupirira mokwanira njira zotsimikizira katunduyi mdziko muno zimasokoneza zisankho za anthu ogula. Mese Zamawa ali ndi ripoti. Polengeza zotsatira za kafukufukuyu mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa bungwe la Ungwiro Concert Michael Jana wati kafukufukuyu amafuna kudziwa chidziwitso, maganizo ndi machitidwe a anthu pa nkhani yokhudza kugula zinthu zapamwamba pakati pa ogula, mabizinesi ndi ena okhudzidwa m'maboma asanu ndi anayi 9. Jana ananenanso kuti anthu ambiri sadziwa ntchito yomwe bungwe la Malawi Bureau of Standards limagwira ngakhale amatha kuzindikira chizindikiro cha bungweli. Anthu ambiri akuidziwa Malawi Bureau of Standards, akuidziwa ena inde saidziwa, koma kwa amene even amene akuidziwawo apeza kuti ukafisa kuti kodi ntchito yake ni ya Malawi Bureau of Standards sakuuzani. So kuti anthu sadziwa kuti ndi chifukwa sadziwa zovuta kuigwiritsa ntchito bwino mwachisanzo kukadandaula akapeza zina zosakhala bwino ndi zina zotero. So izi ndi zina mwa zina zimene tapeza mukafukufuku kameneyo. Poyankhapo pa zotsatira za kafukufukuyu wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Malawi Bureau of Standards Thomas Sengani Malunje wati ripoti ili lithandiza kuti bungweli lithane ndi mavuto omwe kafukufukuyu wapeza. Nditufuna kuti anthu atithandize, ma-expert omwe talemba ma-consultant atithandize kunena kuti tipange njira zoyenerera kuti anthu tizithana kumvetsana tonse tikhale pa level imodzi. Osati ife tingokhala ngati akatswira zinthu zimenezo kulankhula ndi munthu yosamva kuti tuti chani. Tufuna kuti nafenso titsike musi anthu ajaso mwina takwenze tikhale level imodzi tikamalankhula tizimvana kuti tikamati kodi ite ndi chani. Zinthu zikatayidwa kuti ndizola anthu asamakatole. Komanso anthu achazikhulupirira kuti tikayika chitindo chathu cha Bureau of Standards pakatundu anthu azitha kulimba mtima kumana yes zinthu izi ndi zabwinodi tenti zigwiritse ntchito. Kafukufukuyu wasonyezanso kuti ogula ambiri amaona zinthu zopangidwa mdziko muno kusakhala zapamwamba poyerekeza ndi zochokera kunja. Komabe mmodzi mwa anthu ogula Mai Grace Sukasuka ati zimenezi ndi maganizo chabe. Kafukufuku ameneyu ndi othandiza
chifukwa choti watidziwitsa zakufunika kwa zinthu zabwino, zinthu zimene zili za quality yabwino. Zinthu zimenezi ndizotithandiza ifeyo ngati ma consumers, chifukwa chonena kuti chinthu chikakhala chabwino chimatilimbikitsanso ife kuti tikachigula chikatichitira ubwino pa moyo wathu. Ndiye chinthu chabwino ndichofunika. Kafukufuku amene wafika pa nthawi yake imene mwina anthu anali ndi kukayikakayika pa katundu amene tili naye ngati pansika ku Malawi. Ripoti ili likulimbikitsa kutsatira malamulo oyendetsera miyezo ndi mulingo pa zinthu, kuonjezera maphunziro ndi kuziwitsa anthu pa nkhani ya milingo, komanso kuthandiza ochita malonda kukonza njira zawo zoonetsetsa kuti zinthu zomwe akupanga zikukwaniritsa milingo yoyenera. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Bungwe la Small and Medium Enterprises Development Corporation layamba ntchito yokonzanso fakitale yake ku Chikwawa yomwe inasiya kugwira ntchito zaka zisanu ndi zitatu zapitazo. Poyankhula ndi MBC, mkulu wa bungweli Kondwani Kachamba Ngwira wati kukonzanso kwa malowa kuthandiza kukweza ntchito za malonda ku chigwa cha mtsinje wa Shire mwazina. Malinga ndi Kachamba, fakitale ithandizanso kulemba anthu ntchito mazana. Choyamba tithokoze kuti mapali cooperative afika ndithu maonyi chimene mukuonera azimayi ochuluka kwambiri. Choyamba peta fotokozera moja kuti cholinga chathu ndi kudzusa mafactory amene anafa sakugwira ntchito zonse zilipo, ndipo chigawo chakumwamba chinayamba kulumikiza kuachapa mashina aja, kuakonza mashina aja, ndiye pakati panopa tinayamba kupangaso production mchizungu timatero kwamba kupanga katundu uja. Ndiye tamuona tu uyu product yoyamba uyu yatuluka. Papaya juice uyu wateka, tomato sauce, tomato paste aja timapanga aja. Ndifo sangalala kuti panopa tikhoza onena kuti factory iyi yadzuka. Chimene chikufunika panopa ndi kutibweraso ndi maphunziro sopano, kuzaphunzisa sopano zakentusudeka business, kentusudeka mafactory komanso Malawi Bureau of Standard kuti izayendere ndi kupanga certify malowa. Ndi katundu sopano uyu amene ndangwira manjayo ayambe kupezeka mashopu zimene tikufuna pa. Ife ndifo sangala kwambiri. Chonyadisa nchonena kuti factory inoyo tu sagwisa ntchito magesi ngati Eskom, kunoko ndi solar. Solar yomweyo ndimene tigwisa ntchito. Ndiye kuti kulibe za mabiro kuno ayi, kulibe kuti magesi apita kuno ayi, komanso Chikwawa kumatentha kumakhala dzuwa. Ndiye kuti nthawi zonse we are assured of production. Ndiye ndifo sangala kwambiri kuti mwana amene anafa kalekalero lero watani wadzoka. Ndiye ndi azimayi watipasa chilimbikiso kuti ayizitheka. Ndiye kupita kutsogolo ife ngati asimedi tionesati kunoko tibwereseko graduate wa business management oti azakhale kuno ngati managera azagwira limodzi ndi azimayiwa kumawathandizira kuti tsiku ndi tsiku izizi azipanga zizipita mashopu na mapeza misika. Yemwe wangosankhidwa kukhala mkulu woyendetsa bungwe la Public Service Pension Trust Fund walonjeza kuti abwezeretsa chikhulupiriro cha anthu mchimake pakayendetsedwe ka zinthu ku bungweli. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe, Steve Asingo ati mwazina akufuna kuti anthu ogwira ntchito ku bungweli asinthe kaganizidwe ndipo azilemekeza kuzindikira kuti ndalama zomwe zili ku bungweli si zawo koma ndi za anthu ogwira ntchito. Asten Singo akufotokoza. Pali zinthu zingapo zimene tikupanga. Choyamba ndikuyamba ndi mastafu zimene ndapeza ena mastafu ena amangoona ngati mene munthu akamagwira ku company kapena kugwira ku banki ukuona uje kuti chibanki chino chindi ndalama zimatsitsi zambirimbiri mwina tikoza kuuza ndalamazi kupangira zina zimene tikufuna, koma ndikufuna mindset imeneyo isinthe. Anthu akamagwira ntchito mufandi muno azidziwa kuti ndalama zimene akuziona matrilioni tikunenawo si awo, si a company, ndi andani ma civil servant akupanga contribute ndi ma civil servant, ndi ndalama za ma civil servant. Ndi kayuzidwe kama expenditures azikhala umosamala kuti akudziwa kuti ndalama zindi za ine achi. Mindset imeneyo ndifuna kuti ikhalepo ndipo yayambidwa kale. China ndi ku board tufuna disinde ndapanga kale ma recommendations zoti board isinthidwe. Pakali pano ku board kumakhala anthu 6 ochokera ku boma, 6 amene akuyang'anira ma employers awo, ma trade union. Koma tonse tikudziwa mafunso za malisi zachitika ndi board anthu umeneyo.
ndene ndiona kuti ayi trust deed tisinthe tibwerese third cohort mbodi muja choyamba ndikufuna kuti kukhale mabungwe aujeni azipembedzo chimene ndikufuna ndi moral high standards zawo kuti azikaunikira kumene kucha eti komanso ndikufuna mu professionals ngati president wa law society azikhalanso nice trustee wa ujeni president wa bungwe la accountant ma chartered accountant azikhalanso member wa ujeni mene and president wa life and insurance specials association azikhalanso mene ndokuti muona kuti anthu amene pakhala povuta kuti apange chiganizo chimene chikuphikika mwina ndi munthu mmodzi ngati mmene zimakhalira mbuyo. Munkhani za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo koma ya atsikana ya Scorchers lero isewera ndi Ghana pa masewero opimana mphamvu omwe achitikire mdziko la Morocco. Masewerowa ndi mbali imodzi ya zokonzekera za timuyi pamene itenge nawo mbali pa mpikisano wa maiko amuno mu Africa wa WAFCON omwe uyambe kumathero a sabatayi. Sabata yatha timu ya Scorchers inasewera ndi Morocco pa masewero enanso opimana mphamvu. Timuyi idzayamba masewero ake a mpikisano wa WAFCON pa 28 July pamene idzakumane ndi Nigeria. Mphunzitsi wa timuyi Love Mofaziri wati masewero alero awatenga ngati mpikisanowu wayamba kale. Ni masewero enanso ofunika kwambiri siti kwatengaso ngati mosewera kapena machizolowezi ndi game inanso imenenso ingatasi kuti pasamangolomera ndi cholinga kuti munakeso tikhale ndi maliza zabwino ndi chikhulupiriro kuti mmene tinapangira game ya Morocco ndi chikhulupiriro kuti maplayers akudziwa tinaluza 2-1 komano akuzindikira kuti palibe chifukwa kuti muno wake pali ndi friendly tikaluzenso tikuyenda muno wake peza chipambano chabwino kuti muno wake chitipase kwambiri chiyembekezo ndi kulimbikira imene tikupita kukayamba kumenya ndi Nigeria pa 28. Yeah, of course tikhala ndi approach ya kuyambira kwambiri tifuna beti limbikire kwambiri kuna kuti muna kitapisa zigoli so approach yathu kwambiri fail ikhala pa zigoli kuti zipeza zigoli tizipeza mwantundu wanje meta position pa training kuti tekera kwana kuti meta takabirana zimeza panga pa training approach yathu kuti muna kitapisa zigoli kuna kuti muzigolizo zimene zikufunikira pakali panopo kuti muna mene kupita ku tournament tikhala titalimba mtima kuti tamba kuchinya zigoli tachinyapo kuna zigoli pa game ya Ghana ndi chimene ngane kwambiri tikhala ndithu tikulingalira kupanga zimenezo. Tingwafunira zabwino zonse ndi nkhani imene yonso tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano.